La imaginación es más importante que el conocimiento. Lo dijo Albert Einstein. El riesgo. Siempre se corre el riesgo. La seguridad es de tontos o de locos, de los que no se atreven, de los que se aseguran para no perderse en el abismo que produce el no saber qué va a pasar. Siempre corremos el riesgo. Cuando pensamos en lo que hacemos y también cuando no pensamos. Cuando corremos y cuando caminamos. Cuando decimos lo que pensamos y cuando callamos. Cuando tomamos decisiones y cuando las guardamos. Cuando lloramos y cuando reímos. Siempre corremos el riesgo. Cuando nos animamos y cuando nos acobardamos. Cuando decimos la verdad y cuando mentimos. Cuando nos la jugamos por alguien y cuando no lo hacemos por nadie, siempre corremos el riesgo de enamorarnos de quien nos corresponde y de amar a quien no nos ame nunca, de entregar todo, mucho o poco de lo que tengamos dentro, de cometer errores, pero también aciertos, de apostar más de una ficha y no entender el juego o creer que las sabemos todas e ignorar tantas otras, de soportarlo todo y no interesarnos por nada. Siempre corremos el riesgo de tomar un camino equivocado o de creer que el nuestro es el único correcto, de animarnos o no a hacerlo, poder creer o creer siempre que no podemos, permitirnos algo o coartar toda posibilidad de ser. Ser no es nada fácil. El no ser no tiene sentido. Siempre corremos el riesgo. Cuando creemos y cuando desconfiamos. Cuando somos felices y cuando no podemos serlo. Cuando nos permitimos y nos prohibimos. Cuando nos acercamos y también cuando nos alejamos. Cuando abrimos puertas y cuando las cerramos todas. Cuando vemos una luz y cuando andamos a oscuras. Cuando afirmamos y cuando negamos. Cuando elegimos algo nuevo. Cuando nos aburrimos de lo viejo. Cuando nos reímos de nosotros mismos. Y cuando lloramos por lo ajeno. Siempre corremos el riesgo. Cuando nos sostenemos, cuando nos caemos, cuando estamos atentos, cuando nos distraemos, cuando conocemos algo nuevo y nos aferramos a lo que tenemos, cuando llegamos demasiado temprano o cuando creemos que para todo es tarde. Siempre corremos el riesgo. Cuando aceptamos todo sin cuestionarnos nada, cuando recordamos nuestra historia y nos otorgamos solo desdichas, cuando nos sorprendemos y cuando nos aburrimos, cuando llegamos y cuando creemos que nunca alcanzamos, cuando construimos y también cuando destruimos, cuando nos castigamos por un fracaso o nos premiamos por un éxito, cuando nos enfadamos y cuando protestamos, cuando se abren nuevos caminos y cuando no vemos ninguno. Siempre corremos el riesgo. Cuando pisamos fuerte y cuando resbalamos, cuando herimos y no amamos, y cuando pedimos perdón y nos arrepentimos, cuando nos vemos en el espejo y nos agradamos, cuando compartimos todo o cuando todo lo guardamos, cuando nos cuidamos y también cuando nos abandonamos. Siempre corremos el riesgo. Cuando proponemos una idea o no se nos ocurre ninguna. Cuando admiramos lo bello y cuando nos creemos más que otros. Cuando nos equivocamos y también cuando acertamos. Cuando pedimos perdón y cuando decimos gracias. Cuando salimos a la calle a buscar y cuando volvemos convencidos de que no vamos a encontrar. Tal vez no debamos apostar a lo seguro, a lo previsible. Tal vez debamos ir un poco más allá.